Bhal di kena, ami khan ja mahina para he ami khan prarthana kuri kena, program banai kena rukhi thaka nishina aji etu la din dikhibole pare karne, Isor ke bishi dhanyabad, thanks di ase. Aru yate Titus cell leader khan hoile bi, member khan hoile bi, mohan baba khan yate cell meeting ahibole mon ase, kenika hobo koina koi dia din te, tai khan bi ekdam khushi para enika mohan ke loi dia tu, mohan ke nohoi hoile bi Isor ke he tai khan loi ase etu karne, Isor he etu cell te bi dangor atma kam kuribo koina etu biswas kuri ase. Aru mohan koa nishina, mohan baba khan janise, parise, hikhabo, etu laga nohoi hoile bi, ami khan Bible koa nishina Christian manu toh hoile ekjon ekjon last tak prarthana kurina thakibi, Isor na hath tak rukhi thakibi koa nishina. Aji ami khan sob bi ekjon ekjon karne prarthana ena kuri kena rukhia nishina Isor kam kuri nishina biswas kuri ase. Aru aji ami khan yate aha toh sob bi ekta church te thaka manu ase, etu para ami ekjon ekjon ki ki hoile bi testimony khan hoile bi, prarthana request khan hoile bi, bhal para loi kena kuribo para bishi mon bi ekta shanti aram pai ase na. Etu para etu sob Isor laga atma para etu kam kuri ase koina biswas kuri ase. Aji ami khan baba khan bishi bhag toh ahibole para nai, hoile bi kiman ahise etu khan ashirbad ase koina biswas ase. Aru mohan prarthana kuri ase, aru next month toh mohan Habakkuk cell te jabo koina etu prarthana kuri ase, aru etu cell leader khan bi khushi para tai khan bi ahim de koina mohan ke koi ase. Etu karne sob bi prarthana kuri thakina next month toh mohan Habakkuk cell te jabo koina etu bi koi di ase. Isor la kotha khata para ekta sai kena jabo. Ami khan hodai Isor la kotha huni ase. Ami khan cell visiting bi prarthana he bishi important kurina jabo. Aru ami khan Isor la kotha khata para ena koi kena jabo. Aji moi Isor la kotha enika sai kena jabole mon thaka tu, aji ami khan Luke chapter 1 verse 5 para loina 25 tak etu sai kena jaise koile bhal para tate bujibo paribo. Tate duita couple laga story tate dikhibole pabo. Yate enika ase. Aji laga kotha moi kobole mon thaka te enika ase. Isor logote ami khan umid, ami khan laga asa, umid, ami khan biswas kure. Aru moi khan laga jibon te bhabna kure aru plans khan kuri thake na. Moi khan kam jaga te hobo pare, nijor laga kam, school, college, nijor la family, business, ki te hole bi, mohan jaile mohan prarthana ekta thake, sob manu bi na, mohan umid aru asa, biswas kure ki, moi etu kam kuri ase, Isor modot kuri kena moi ke age hobole dibo. Likha pura kuria manu khan hole bi etu bhabna thake ki, moi likha pura te bhal hobo, age jabo. Nohole business kura manu khan bi ekta asa thake ki, moi la business bhal hobo lage, unnati kuribole lage, etu mohan sob bhabna thake na, ki kam kure etu te hole bi mohan Isor logote hodai mange, prarthana kure aru Isor mohan ke age hobole karne modot kure na. Aru mohan la dorja bon, rasta khan bon hoi kena thaka khan bi khuli jabi, etu bi mohan prarthana kure na Isor logote. Isor, etu moi napari kena ase, moi la rasta etu khuli dibi na. Moi bemar ase, moi ke changai kuri dibi na. Moi etu rasta kiba lagi ase, khuli dibi na. Koina mohan hodai mohan nijor personal life te, kam te, family te, sob jaga te bi mohan etu nijor sob manu bi ekta prarthana thake na. Aru aji mohan church tu ki nimite jai koile tu, mohan church te ja tu hoile shanti pabole karne jai tu mohan. Hoile bi bishi bar ajikali mohan church te ja tu shanti aram napai na, ulta tension hoi ja la bishi church khan te dikhibole pai na. Church tu manu tu moi bemar ase, moi bhal hobo, aram pabo, nohole bi moi la rasta bon ase, rasta khulibo, etu khan bhabna kuri kena church fellowship cell khan bisare to. Aru moi Isor la naam ucha kuribo enika thake hoile bi bishi bar moikhan enika jai kena ekjon ekjon moikhan kotha para milibole napari kena mon biya kura la time khan enika thake hoile bi moikhan enika hobole nalage na. Kile koile Isor laga kam kuribole aru moikhan Isor ke bisaribole laga tu moikhan hosa te thaki na moikhan mangise koile tu Isor ji hoile bi kuri kena dibo koi kena etu koi di ase. Aru moikhan etu bhabna kura nishina napai jai moikhan na. Kiman sal para moikhan prarthana kuri ase, moi ke etu lage, utu lage, moi la bemar changai kuri dibi. Moikhan bhabna nishina napaile, nohoile, moikhan la mon bhangi jai. Mon bhangi kena moikhan duita mon hoi jai na. Duita mon hoi kena, etu moi prarthana kuri kena aha tu hobo na nohobo ho, paribo na naparibo ho, koi kena moikhan bishi sal pra prarthana kuri kena napaise bole, moikhan prarthana bi kuribole chari diye. Alchi hoi jai, ene kurina church fellowship, church khan bi jabole alchi hoi jai. Hoile bi, Isor toh koi ase, moi la mukh para ki kotha ulaise, etu pura noha tak aru return nahibo koise. Etu para tai koi dia laga toh ji hoile bi toh hobole ase. Etu para moikhan la life te toh miracle asurit toh ketia hobo? Aru ki ki miracle koi bole, moikhan eko bhabna na thaka time te achanak para hoi ja, etu ke miracle koi toh na. Hoile bi moikhan prarthana kuri na rukhi thaki na ekta kam kura, etu ji hoile bi hobole ase bole, etu jani ase bole, etu toh miracle nohoi toh. Hoile bi moi ekdom napara hoise, Ishwar, apni he nohoile nohobo, moi la life toh apni nohoile moi naparibo koina moikhan Ishwar la hath te chari dise koile toh tate asurit kam miracle toh hobole pare de. Hoile bi moikhan duita manu hoina prarthana kurina rukhi thakise koile bishi bar moikhan bhabna nishina nohoi jaise koile moikhan complain kore, murmur kore, etu para moikhan pabole thaka la blessing khan bi harai jai, napai jai, aru moikhan komjor hoi ja laga etu thaki jai. Etu para moikhan enika hobole nalage na. Yate koi dia nishina, moikhan laga bhabna toh hoile, moi mangia laga time te, moi laga time te he hobole lage koina moikhan toh rukhe. Hoile bi Ishwar laga time te he etu toh hobo, ji hoile bi etu hobo, hoile bi tai laga time te hobo, etu karne rukhibi koi kena ase. Ami khan ekbar Luke te ekbar ki lo ami sai dibole mon ase. Luke chapter 1 verse 5 to 5 para 25 tu pura saise koile bhal para bujibo paribo. Hoile moi pura napuribo, bish bish ekta duita sai dibo. Yate verse 6 te enika koi kena ase yate. Parmeshwar laga age te tai khan laga jibon ekdom bhal asile, aru tai khan Ishwar laga kotha aru niyom khan ke bhal para mani kena thakisile. Yate ami khan duijon manu la life tu dikhibole pare, Zacharias aru Elizabeth. Tai duijon tu mota maiki thakise, mota maiki. Aru tai jon family te ekta kami, na punchia la ekta thakia tu tai jon logote bacha thakia nai koise. Tai jon logote bacha thakia nai, tai jon shadi kurina bishi sal jaise, bacha napai na thaka tu. Hoile bi tahan prarthana kuri thakise. Prarthana kuri kena bacha ekta lage koina hoile bi tai duijon umar tu jai ase, ekdom bura buri hoi jai ase. Hoile bi prarthana nachare koise tai duijon tu. Aru Zacharias tu hoile tai church te etu dhup jola laga kam kure koise. Aru ekdom biswas te tapot thakia manu ekta thakise koise tai duijon tu. Hoile bi tai duijon prarthana kuri thakise, hoile bi bacha tu pa nai. Tai jon bura buri tok hoi jaise, napai kena thakise. Hoile bi tai duijon prarthana tu chara nai. Aru Ishwar logote ekdom hosa, kitia bi tai jon complain kuria nai. Kile bole ami khan manu jat tu na prarthana kuri kena 10 sal, 15 sal, 20 sal hoise bole mohan bhabna nishina napaile tu, Ishwar tu kuri dibo na nai ho, hobo na nohobo ho, naparibo la koina mohan bhabna kurina alchi lagi na komjor wala time thake. Hoile bi tai duijon tu Ishwar la kam tu kurina bura buri tok bi jaise koise, hoile bi kitia bi tai jon complain kuria nai koise aru alchi kuria nai. Etu karne tai jon ke Ishwar bless kurise aru bacha ekta dise koise. Aru etu bacha tu kon thakise? Baptist John, John the Baptist. Etu tu tai duijon la bacha ase. Aru yate Bible te koi kena ase, etu bacha la naam tu John rakhibi koise. Aru tai tu jai kena Elisha, Elijah khan nishina dangor kam kuribo. Tera rasta te thaka khan ke sida rasta te anibo, bhal rasta te anibo koi kena etu John para ena kam kuribo koi kena. Etu ami khan jai kena aru verse, etu jaga te sai kena jaise koile, jitia Zacharias ekdom mon di kena tai church la bhitor te jai kena kam kuri thaka time te, sorgodut tu ahi kena tai ke Jehovah para he tai ke pathai kena etu khobor dise. Aru ami khan niche verse khan te jai kena saise koile bujibole paribo. Tai ke koise, "Apni la maiki tu bacha ekta bukhibole ase. Isor para bless kuribo. Apni duijon prarthana kurina rukhia tu Isor para huni dise de. Apni duijon tu bacha ekta bless kuribole ase," etu koise. Ena koa time te ami khan verse 18 khan te jai kena saise koile, yate ena koi kena ase, buji pai thakibo na. Isor la suku tu moikhan ke sai thake koise to. Bible tu koi kena ase toh, moikhan bhal kurile bi, biya kurile bi, lukai le bi, ki kurile bi, Isor la suku tu moikhan la upor te ase koise. Etu para tai toh sai na kiman khushi pabo na. Aya, aji moi la chokra, moi la chokri toh, tai iman kam thakile bi, tai chari kena moi ke worship kuribole ahise koina, iman khushi pai thake na. Etu para moikhan paria jaga te toh moikhan ki hoile bi adjust kuri kena eneka program khan te attend kurise koile, moi ki misa kobo, bishi dukh pala time te hoile bi moi Isor ke bisari bishi shanti pai de. Hoile bi jitia dukh thakibo, church fellowship najai na ghor te buhi jaise koile toh aro chinta bhabna para bishi komjor hoi jai. To mane ketia moikhan ekdom alsi lage, jabole mon nai, kuribole mon nai, eneka time te he aro moikhan jabole lage na. Eneka time te he blessing toh alag ekta pai de. To moikhan etu thakibole lage koina etu koi di ase. Ami khan David laga life, David laga life te ami khan jai kena saise koile, tai la life te ekta shepherd boy para tai ke ekta king, ekta raja kenika banai dise. First Samuel 17 te jai kena saise koile ami khan bhal para buji bole paribo na. David khan toh atta bhai thakise koise. Atta bhai bhitor te sobse choto wala bhai toh tai thakise. Aru tai ke toh kun bi hisab na kore koise. Tai laga dada bhai khan hoile bi, tai la baba ama tok bi tai ke hisab na kore koise. Eh, tai toh chutu wala ase, eku kam laga nohoi. Tai ke toh etu bhera khan sabole karne jungle he chari dibo koine tai ke toh chari diye. Hoile bi tai ekdam biswas aru Isor te tai toh biswas mojbut thakise. Enika la time te Goliath ke mari kena gira, etu la story ami khan sob bi jani ase. Isor para tai ke kinika para cholaise. Ekta shepherd boy ase, tai eku najane, tai jungle te he thake. Bishi bhag ghor te bi nathake koise de tai. Tai la dada khan la tiffin khan punchai dibo, aru etu bhera sai kena he thakibo. Tai laga baba ama tok bi tai ke hisab nokore. Ki ki program khan hoile bi tai ke namate koise. Hoile bi tai la biswas ekdom sapha, sapha para tai Isor ke dhuri kena thakia para tai la bhera khan ke tiger khabole ahile bi tai tiger khan ke bi mari dise koina tai enika Bible khan te likhi kena ase. Etu para tai etu Goliath toh ahina hodai etu ahi kena challenge kuri thaka time te bi tai Isor ke bishi morom kura para tai koise toh, etu Isor najania manu ekta ahi kena kile ami khan la Isor ke tai iman challenge kuri ase koina tai, moi he etu tai ke maribo koina enika ja time te bi tai tate dangor kam kuri dia. Etu para ami khan etu dikhibo pai na. Eku nathakile bi ami khan hosa te Isor logote thakise koile tu, etu David ke uthai dia nishina uthai dibo parise na. Tai ekta shepherd boy he thakise toh, kinika para tai king hobole pare, raja hobole parise na. Etu toh Isor para he ase toh, tai Isor logote thik thak thakia para. Etu para aji ami khan Isor logote thik thakise koile toh, ami khan bhabna nathakia la bi kuri dibole pare Isor logote na. Etu para ami khan sob area te ami khan Isor logote thik thakise koile, tai sob kuri dibole paribo koi kena etu koi.